Eye nàgakplɔ mí be míaƒe agbe ƒe akpa aɖe wòaɖi Kristo Yesu. Míeda akpe be nèwɔ esiawo katã ɖe wò amenyenye ta, ɖe wò nuteƒewɔ ta, ke woana xɔ wò kafukafu be abe gɔmedzedze, dziyi kpakple nuwuwu la, nèwɔ nuwo katã siaa ne wò ŋutɔ ɖeɖe be ŋutikɔkɔe ko. Míeto na wò be dzaa. Míedo dzaa na wò. Dzaa na wò. Wòe va mía me. Wòe zɔ le mía me loo. Akpe nɔ ɖaa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Míeda akpe na Aƒetɔ Yesu Kristo ɖe eƒe lɔlɔ̃, eƒe nuteƒewɔwɔ, eƒe ametakpɔkpɔ si me wòle mía kplɔm ɣesiaɣi. Egbea woagaxlẽ mí hã ɖe agbeagbewo dome. Meɖe be míedze glo o, vɔ ɖe eŋutɔ be lɔlɔ̃, eŋutɔ ƒe gãnyenye ta la, eye wòtia eye wòɖoe kplikpã be mía hã woagaxlẽ mí ɖe ame yiwo le agbe me le egbe ƒe ŋkekea me. Eya ta ye míeva be míagava xɔ nunyiame le gbɔgbɔ me. Míava xɔ etsi si nyi gbɔgbɔme ƒe tsi si agbɔ agbe mí be wòate ŋu ana be míate ŋu azɔ le eƒe ɖoɖo me. Míeda akpe nɛ ɖe mɔwo katã ta eye meda akpe na Yesu be ena be egbe ƒe ŋkekea gasu mía si. Eye kpɔ mía ta tso eƒea ƒe gɔmedzedze va se ɖe fifia. Ɛ̃, míekpɔ be afɔkuwo dzɔ, ame aɖewo dze dɔ, wole dɔ va dzi. Ɖewohĩ ame aɖewoa, womagatso le dɔba ma dzi o, ke ɖeko woakɔ kɔkɔ ɖe aɖaka me. Vɔ ame mawo hã, ɖe wotɔ eƒea dzi va kple mía fi. Eye susu nyuiwo le wo si, ɖoɖo nyuiwo le wo si. Ame aɖewoa, alɔme le wo si woate ŋu akpɔ egbɔ be yewoƒe ɖoɖo ma woakpɔ eme vava. Vɔ nyigba kpli wo ye míenɔ anyi ɖe míaƒe azikpuiwo me egbea. Míaƒe nu yi me mí mí toto ma enyo wu wo boo elabena míawo ya me ɖewo kɔkɔ mí ɖe branka dzi wo wokɔkɔ mí ɖe efauteuil me yewo mía ŋutɔ ye zɔ eye míeva. Eya ta medi be míada akpe ne Mawu ɖe ma ta. Ɣeaɖewoɣia alo zi geɖea míenɔna liʋiliʋi lim ɖe Mawu ŋuti. Mawu ne ɖe nèna ame ya, Mawu ne nèna eya su asinyea, ne eya hã su asinyea. Vɔa ne tɔ be míate aɖo ŋku dɔ siwo Mawu wɔ na mía, akpedada dzi ko míanɔ ɖaa. Eya ta hagbea gblɔ be ɖe, Ne meɖo ŋku dɔ siwo nye Mawu wɔ nam la, akpe ko mada nɛ. Ne meɖo ŋku lɔ, ne meɖo ŋku ao dɔ siwo nye Mawu wɔ nama, akpe ko mada. Akpe ko, akpe ko míanɔ dodom ɣesiaɣi. Elabena ne míexlẽ míaƒe yayrawo ɖekaɖeka kpɔ ɖe, míaƒe nuyiwo aku le Mawu ƒe dɔmenyo ŋuti. Ɛ̃, David se eme, eya ta ye wòŋlɔe ɖi be ne agbemenya sesẽwo tu wò, ye edzi ɖe le ƒo wò. Mɔkpɔkpɔ hã ebu nɔ kekere be nàxlẽ wò yayrawo ɖeka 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 akpɔ eye wò nu aku le Mawu ƒe dɔmenyonu. Xlẽ wò yayra ɖeka ɖeka kpɔ awɔ xlẽ nu si Mawu wɔna ewɔ kpɔ awɔ xlẽ wò yayra ɖeka ɖeka kpɔ. Wò nu aku le Mawu dɔme nyo. Xlẽ wò lo xlẽ wò yayra ɖeka ɖeka kpɔ. Xlẽ nu si Mawu wɔna wò kpɔ. Bebe xlẽ wò yayrawo ɖeka ɖeka kpɔ. Wò nu aku le Mawu dɔme nyo nu. Míage ɖe mawunya me le Yohanes ƒe agbalẽ etɔ̃lia me. 3 Jean, Yohanes ƒe agbalẽ etɔ̃lia me. Hamemegã xoxo le ŋlɔ ɖo ɖe Gayo lɔlɔ̃tɔ si melɔ̃na le nyateƒe me. Lɔlɔ̃tɔ, mele didi be nuwo katã nedze dzi na wò nyuie eye wò lãme nanɔ sesĩe abe ale si wò luʋɔ la le nyuie ene. Elabena dzi dzɔm ŋutɔ esime nɔviwo va ɖi ɖase le wò nyateƒetotonyenye ŋuti, ale si nèzɔna le nyateƒe me. Amen. Míagaxlẽ zi ɖeka ke. Hamemegã xoxo le ŋlɔ ɖo ɖe Gayo lɔlɔ̃tɔ, si melɔ̃na le nyateƒe me. Lɔlɔ̃tɔ, mele didim be nuwo katã nadze edzi na wò nyuie eye wò lãme nanɔ sesĩe abe ale si wò luʋɔ le nyuie la ene. Elabena dzi dzɔm ŋutɔ esime nɔviwo va ɖi ɖase le wò nyateƒenyenye ŋuti, ale si nèzɔna le nyateƒe me. Amen. Egbe ŋdi ya Mawu dzi be yeaƒo nuƒo na mí ku ɖe dzidzedzekpɔkpɔ le Kristo me. Míaƒe egbe ƒe mawunya ƒe tanyae nye dzidzedzekpɔkpɔ le Kristo me. Egbɔgblɔm be, Medi be nuwo katã nadze edzi na wò nyuie eye wò lãme nanɔ sesẽ abe ale si wò luʋɔ le nyui la ene. Mawu ƒe didi na anyigba kpli wònye be nuwo katã nadze edzi na mí nyuie, be míanɔ lãmesẽ me eye nu sia nu si míaƒe alɔ aka la, wòanye yayra. Nu sia nu si me míatsɔ mía ɖokui aƒo ɖo la, wòanye yayra. Elabena Taɖodzinu nyuiwoe le Mawu si ku ɖe nye kpakple wò ƒe agbe ŋuti. Eya ta ye wòkɔ Evia Kristo va na ɖe nye kpakple wò ƒe agbe ta. Ke ma me ame ko nènyi o. Ne e Kristo Yesu si nyi Mawu, Fofoa ƒe nɔnɔme le esi eye wòate akɔe va be wòava ku ɖe nye kpakple wò ƒe agbe ta la, efia be me ame ko míenye o. Kpekpe le mía si. Ne Le agbeagbo dome hã womekpɔ mi ɖe bo ɖeke nu o la, le Mawu ƒe ŋkumea, kpekpe le mía si. Kpekpe le asinye le Yesu me. Ye medzi be nàna be nànya be kpekpe le asiwò hã le Yesu me. Mía ayi edzi. Nous allons bénir le Seigneur aujourd'hui. Míayra Aƒetɔ egbe. Dans ce thème qu'il nous a donné, Le tanya ye wòtsɔ na mí la, la prospérité, la réussite en Christ. Nudzedziname alo dzidzekpɔkpɔ le Kristo me. Ça veut dire qu'on peut réussir, humainement parlant. Egɔme nye be míate ŋu akpɔ dzidze dzedzekpɔkpɔ le ŋutilã me. Mais il y a la réussite dans la chair et la réussite en Christ. Ɛɛ enu ve ye le nudzedziname le xixea me be susu me kple nudzedziname le Kristo me. Nous sommes appelés ou interpellés ce matin par rapport à la prospérité dans le Christ. Woyɔ mí ŋdi sia alo woƒo wole to ƒo ɖo na mí ŋdi sia ku ɖe dzidze nudzedziname kpɔkpɔ le Kristo me. L'épanouissement dans le Christ. Ale míakpɔ nudzedziname le Kristo me. Donc il ne s'agit pas de la prospérité selon la chair, la prospérité selon le monde, mais la prospérité dans le Christ. Menye nudzedziname kpɔkpɔ le xixea me ƒe su tamesusu nu loo ao ke boŋ nudzedziname kpɔkpɔ le Kristo me. La question, Biabia ye nye pourquoi Dieu veut que nous soyons prospères en Christ? Nu ka tae Mawu le didim be mía nu nadze edzi na mí le Kristo me mahã? Parce que nous ne sommes que de Christ, Elabena míenye Kristo tɔ. Nous ne sommes plus du monde. Mímba nye xixea me tɔ o. Le Seigneur disait de ses disciples: «Je leur ai donné ta parole et le monde les a haïs parce qu'ils ne sont pas du monde comme moi-même je ne suis pas du monde.» Kristo nɔ gbɔgblɔm be metsɔ wò nya na e, nusrɔ̃la nyewo eye xixea me tsitre ɖe woa ŋuti elabena womeganye xixea me tɔ abe ale yi nye ŋutɔ hã nyemenye xixea me tɔ o. Donc nous ne pouvons plus réfléchir comme ceux du monde. Mi magate ŋu nɔ susu ɖem abe ale yi xixea me nɔna susu ɖem enene o. Nous devons réfléchir comme ceux qui appartiennent à un royaume, le royaume des cieux. Edze be míaƒe susuɖeɖewo fia na nye le e, Kristo me ku ɖe Mawu fiaɖuƒe la ŋuti. Donc je choisirai de prospérer dans ma vie de tous les jours en conformité avec les lois du royaume. Madze agbagba le ɖokuinye me tso egbea dzi be nu sia nu yi mawɔ be ma, nu nadze edzi nam la nanɔ ɖekanyenye me kpakple e, Kristo. Dieu ne me demande pas de prospérer à la manière du monde, mais à la manière de Dieu. Mawu mele biɔbiɔ so asinye be nu ne dze edzi nam abe ale ye wònye na ne xixea me tɔwo ke boŋ enu ne dze edzi nam abe ame yi le Kristo me ene. L'épître que nous avons lue, E ta yi mi nya ye e, Mawu nya yi mi xlẽ, l'apôtre Jean dit du frère Gaius qu'il souhaite qu'il prospère à tous égards et qu'il soit en bonne santé comme prospère l'état de son âme. Míate ŋu agblɔ be le Mawu nya yi mi xlẽ mea apostolo Yohanes le gbɔgblɔm na Gaio be wòate ŋu akpɔ nudzedziname le Kristo me kple lãmesẽ. Ça veut dire Egɔme nye be que sur un plan, Gaius était prospère. Le ɖoƒe aɖe la Gaio nye ame yi ye enu dze edzi na. Il dit que tu prospères comme l'état de ton âme. Ebe enu ne dze edzi nɔ abe ale yi ye wò luʋɔ me le nu dze edzi na me me. Donc sur le plan de l'âme, sur le plan spirituel, le monsieur était foisonnant, le monsieur reluisait, le monsieur dégageait de la bénédiction, de l'abondance, de la paix, il dégageait vraiment une atmosphère de bienveillance et de bienséance. Míate ŋu agblɔ be Gayo nye ame aɖe yi le gbɔgbɔmekpa dzia enu dze dzi nɛ eye enuwo le edzi yim nyuie nɛ le goma me. Et ceci doit se faire voir dans les autres aspects de sa vie, sur le plan matériel, financier et sur le plan santé. Ehiã be le go bubuwo me abe ganyawo ƒe akpa dzi le lãmesẽnyawo ƒe akpa dzia enu dze edzi na amea ne ɖeɖe go le afi ma wo hã. Souvent, il nous arrive de formuler des requêtes de prière et nous n'avons pas rapidement des réponses positives de la part de Dieu. Gaɖewo me alo ɣeyiɣi aɖewo la míewɔna gbedodoɖa alo ɖe na Mawu eye míemexɔna ɖo ŋuti kaba tso Mawu gbɔ na ku ɖe gbedodoɖa mawo ŋuti o. Vous croyez que la prière que l'apôtre et Jean a fait en faveur de Gaius n'aura pas d'effet? Ça aura certainement d'effet. Ɖe miesusu be gbedodoɖa yi ye Yohanes wɔ ɖe Gayo ta makpɔ ebe mevava oa? Akpɔ emevava. Pourquoi? Godoo. Nu ka ta? Parce que Gaius, malgré son état de santé plus ou moins fragile, se dépensait pour le royaume. Gayo nye ame aɖe yi ye lãme mele si tututu o gakea edzana gbagba ewɔna siasia le eɖokui me be yebe nu yiwo katã yeate ŋu awɔ la nasɔ ɖe Mawu ƒe fiaɖuƒe la me ŋuti alo ne fiaɖuƒe la me ƒe ŋgɔyiyi. Si l'épître dit: «Je souhaite que tu prospères à tous égards», ça veut dire que même sur le plan matériel, sur le plan financier, il n'avait pas trop de moyens, il avait peu de moyens. Ne nya la le gbɔgblɔm be medzi be nu nadze edzi na wò nyuie la egɔme nyi be enunɔamesiwo mele si kakakaka alo alo nunɔamesiwo mele si fũu be ale yi woanɔ esi o gakea ezãna nenem ƒe nuwo tsɔ wɔna dɔ. Le peu qu'il avait, il le partageait, il le dépensait pour le royaume de Dieu. Suetɔ kekeke yi le esi hã ezãnɛ ne Mawu fiaɖuƒea ƒe ŋgɔyiyi. Quand vous allez lire la suite, à partir des versets 7 en allant, Ne miexlẽ mawunya yi edzi tso kpukpui ame adrelia dzia, il est dit: il subvenait aux besoins des autres frères, même des non-chrétiens. Evana eye wònana enu ame yiwo alo edona asi gome ne ame yiwo nye kristotɔwo kpakple ame yiwo menye kristotɔwo siaa. Est-ce qu'il avait de l'argent Ɖe assez? Ɖe ganɔ esi fũua? S'il en avait assez, pourquoi l'apôtre va dire qu'il souhaite qu'il prospère à tous égards? Ne eganɔ esi fũua nu ka ta ye apostol Yohanes anɔ gbɔgblɔm be yedzi be enu ne dze edzi nɛ fũu o? Ça veut dire qu'il n'en avait pas assez. Egɔme nye be menɔ esi fũu o. Mais le peu qu'il en avait était bénéfique pour beaucoup. Suetɔ keke yi ke yi le esi hã ezãnɛ na ame susɔewo. Et il continue, il dit que tu sois en bonne santé. Eye wogblɔ yi edzi be medzi be nanɔ lãmesẽ me. Ça veut dire que ce monsieur, normalement, devait se préoccuper de sa santé avec le peu de moyens qu'il avait pour aller se faire soigner et pour chercher les meilleurs médecins, mais il ne faisait pas ça. Egɔme nye be nenem ƒe ame Gayoa azã ga sue yi le esia atsɔ kpɔ eƒe lãmesẽ be nyawo gbɔ gakea mewɔe nene o. Il était plutôt conduit par cette énergie qui, de son tréfonds, le poussait vers l'accroissement du royaume de Dieu sur la terre des vivants. Eye enu ɖeka yi ye nɔ veve ɖi nɛ nu ɖeka yi ye nyamana le eɖokui me enyi be wòadze agbagba le eɖokui me be wòate ŋu awɔ nu sia nu hena Mawu fiaɖuƒea ƒe ŋgɔyiyi. C'est cela la prospérité selon Dieu. Eyae nye nudzedziname le Mawu gbɔ. Aujourd'hui, la question que nous devons nous poser, Enya biase ye míawɔ le egbe ƒe ŋkekea me enyi be suis-je prospère? Ɖe nu dze edzi nam a? Ai-je un bon témoignage de la part de Dieu et des hommes? Ɖe Mawu ate ŋu ɖi ɖase to ŋutinye alo amewo ate ŋu ɖi ɖase tso ŋutinyea? De quel témoignage? Ɖaseɖiɖi ka? Vous savez, les temps sont accomplis. Et le retour du Seigneur Jésus-Christ est juste à la porte à côté, là. Míate ŋu agblɔ be Kristo ƒe vava esɔ kpuie le mía gbɔ. Et qu'est-ce que je fais? Nu ka wɔm mele? Quelles sont mes œuvres? Dɔ dɔ kawo mele wɔwɔm? Vous savez, chaque œuvre passera par le feu de l'épreuve de Dieu. Et ce sont les œuvres qui subsisteront, qui seront accréditées. Míaƒe nuwɔwɔwo dɔdeasiwo katã woatsɔe to edzoa me kpɔ. Edzo nuwɔna alo dɔdeasi yiwo te ŋu to dzoa me eye womefia tsi dzoa me la, dɔdeasi mawoe ate ŋu kpɔ fetu. Est-ce que tu œuvres pour ici-bas ou tu œuvres pour l'éternité? Ɖe ne le dɔ wɔm na xixia me loo alo ne le dɔ wɔm na Mawu fiaɖuƒea? C'est à toi de répondre à cette question parce que ce sont tes motivations qui diront si tu œuvres pour ici-bas ou tu œuvres pour le royaume. Ewoe ate ŋu aɖo nyatia ŋuti elabena wò nuwɔwɔwo ela na wò ŋutɔ nànya be ne nele dɔ wɔm na xixe sia me loo alo nele dɔ wɔm na fiaɖuƒe la. Quand tu œuvres pour ce monde, Ne le dɔ wɔm na xixe sia me la, personne ne te le dira, mais ta conscience te le dira. Ame aɖeke magblɔe na o, ke boŋ wò dzitsinya agblɔe nɔ. Quand tu cours pour des choses que l'on peut avoir ici et après la mort, on ne peut pas partir avec, alors c'est que tu œuvres pour ce monde. Ne nele dɔ aɖe wɔm na ŋɖo yiwo nàte ŋu aɖo le xixe sia me eye ne nèku la mate ŋu atsɔ nenem ƒe nuwo dzo o la, nànya be nele dɔ wɔm na xixea me. Est-ce que je dis qu'avoir une maison, avoir des voitures, avoir des terrains, avoir des entreprises est une mauvaise chose? Jamais je n'ai dit ça. Ɖe mele gbɔgblɔm be aƒe anɔ ame si, eʋuwo anɔ ame si, anyigbawo anɔ ame si, ee, dɔwɔƒewo anɔ ame sia, enyi nu baɖa? Ao, nye mele gbɔgblɔm be wonyi nu baɖa o. Mais ça doit être secondaire, ça ne doit pas être la primeur, la primauté. Nenem ƒe nuwoa, womaxɔ ta le Mawu gbɔ o. Quand aujourd'hui tu t'es pas bien réveillé, Ne egbe mefɔ nyuie o, tu as très mal et que tu dois venir au culte, est-ce que eye tu viendras au culte? Eva me be mefɔ nyuie eye afi sia afi nɔ wò vem ɖe voa nava no ehiã be nava sɔleme ɖe nate ŋu ava? Et si aujourd'hui dimanche se trouve être un jour ouvrable et qu'un partenaire d'affaires t'appelle pour des affaires de millions, dans ce même état dans lequel tu te retrouves aujourd'hui, est-ce que tu iras à ton boulot? Est-ce que tu iras dans ton entreprise? Est-ce que tu iras à ce rendez-vous? Ɛɛ enya ve gblɔm mele. Gbãtɔe nye be nefɔ egbe eye mefɔ nyuie o eye wòhiã be nava sɔleme ɖe nava? Ok. Evelia nye be le nɔnɔme ma me mefɔ nyuie o lãme kpata gblẽ nɔ gakea ehiã be ee, dɔwɔtɔ aɖe alo ame ɖe yi ne nenɔ dɔ wɔm kple kpakpli la be yɔ be nava elabena ega be nya ɖe va eye wodza xe fe gã ɖe nɔ ɖe na yia? Maintenant, c'est à toi de savoir si tu œuvres pour ce siècle ou tu œuvres pour le royaume. Ee, ewɔ anya egbe be ne nele dɔ wɔm na xixe sia me loo alo ne le dɔ wɔm na ee, Mawu fiaɖuƒe la. Ne nous moquons pas de Dieu. C'est-à-dire, Dieu n'est pas un homme pour qu'on se moque de lui. Et quiconque sème doit attendre la germination, la croissance et le fruit de ce qu'il a semé. Mi megaflu Mawu o elabena nu sia nu yi míaƒã la amie eye míaɖe míaxe ebe kusesewo. La plupart du temps, nous croyons nous jouer de Dieu en faisant les faux fuyants, mais puisqu'il est omniscient, lui, il sait, dans ton état d'aujourd'hui, là, si vraiment tu peux te lever pour venir au culte, et si c'était un jour ouvrable, si tu pourras te lever pour aller travailler. Ɛɛ, mi megasusu be míaflu Mawu o. Elabena eya nya nu sia nu. Eya nya ne nàte ŋu atsi tre eye nàva sɔleme alo nàte ŋu atsi tre ayi ɖe eganyawo ƒe nyagbea, eya anya. Ce sont des questions, des fois qu'on évite parce qu'on ne veut pas se les poser, parce qu'on connaît la réponse, ou des questions qui carrément nous échappent. Ga enyi biabia ɖewo yiwo míewɔna ne mía ɖokuiwo alo gaɖomea enyi biabia ɖewo yi míaƒe susu mevana edzi kura o alo míŋlɔna be kura gakea ehiã be míabia mía ɖokuiwo. Où en es-tu dans ta relation avec Dieu? Afi ka nèle kpakple le wò kadede me kpakple Mawu o? Si je finis une journée de travail, Ne mevɔ ŋkeke aɖe, je suis tellement éreinté, j'en ai par-dessus la tête, je n'en peux plus, et que un partenaire d'affaires m'appelle pour négocier une affaire de millions. Et quand je parle de millions, je ne parle pas de 2, 3, 4 millions. Je parle de cinquantaines, de centaines de millions. Mais j'ai fini tard à 19h30. Est-ce que je vais aller à ce rendez-vous? Et si à 19h30, je suis censé venir ici, comme demain lundi, de 18h30 à 20h30, est-ce que je serai prêt en rentrant à la maison, si je suis vers Adidogomé, de faire un crochet ici à 19h30 ou dirais-je, je suis assez fatigué? Au 19h30, il va être bientôt 20h30, donc ils ont fait l'essentiel. Donc je vais rentrer à la maison. Mebe ɖe neva ve eme be nèwɔ dɔ le ŋkekea me katã eye enu ti kɔ nɔ ale gbegbe be magate ŋu awɔ naneke o eye ame aɖe yɔ wò be ne nàva elabena eganya ɖe ƒe nya va alo adɔ adzɔ ƒe nya ɖe va eye miliɔn ƒe nya wònyea ɖe nayi adzɔ ƒe nyawoa gbe le yi me enu ti kɔ na woa le nenem ƒe ŋkekea dzi hã le fiẽ me kpa dzi ga adre kple afã ma me ye ne kpa le dɔ mea gbedodoɖa ƒe nɔnɔmewo le edzi yim le hame sia me ɖe nàte ŋu ato afi sia hafi ayi aƒeme loo alo nàgbe vava agblɔ be o ga adre kple afã ƒo ma megahiã be nya magavɔ o yiwo nɔviawo gbe le edzi yim koa no yi edzi faa. Vous voyez comment est-ce que Dieu nous donne l'occasion chaque fois de nous mirer dans le miroir de notre conscience pour répondre à certaines questions auxquelles nous ne voulons pas forcément répondre parce que nous connaissons déjà la réponse. Ɖe míete ŋu ade dzesi be Mawu tsɔna ahuhɔ̃e ɖona ŋkume na mí be míate ŋu akpɔ míabe nɔnɔme le míaƒe dzi dzɔdzɔme be ɖe ale yi míelea ye nye sia ne míakpɔe mahã. De Gaius, il est dit, il prospérait dans la parole. Le Gayo ƒe akpadzia wogblɔ be ele nu dze edzi na ame me le nya la me. Ça veut dire que pour Gaius, rien ne passait avant la parole de Dieu. Sa femme devait le savoir, ses enfants devaient le savoir, ses employés devaient le savoir, ses amis devaient le savoir. Le Gayo ƒe akpadzia naneke mava ale anɔ ŋkɔ ne Mawu ƒe nya o. Mawu ƒe nya nye gbãtɔ eye esrɔ̃a anya, eviawo anya, eƒe dɔwɔlawo katã ɖo la nya be enya la le gbã vevi ɖe hafi ye enukpɔtɔewo akplɔe ɖo. Je dis, la plupart du temps, les chrétiens, on se moque de Dieu. Ɣeyiɣi geɖe mie susuna be mie le Mawu flum. Nous insultons Dieu, nous ne respectons pas du tout Dieu. Mi mele Mawu, mi zuna Mawu alo mi mebunɛ kura ɖe bo ɖeke nu o. C'est ça. Mi mebuna Mawu ɖe bo ɖeke nu. Et c'est ce Dieu-là. Oh malo, masubo, oh malo, idama vome. Nyawa. Eh, Le eyawo mi chrétien. wɔna. Vous êtes sûr de ce que vous dites? Ɖe mi ka ɖe dzia? Oui, je vais t'aimer jusqu'à la fin de ma vie, jusqu'à l'éternité. Ɛ malɔ̃ kaka yi ɖe eku me. Et c'est le dimanche, il y a réunion. C'est le lundi, il y a réunion. Mais tu dis, ah, il y a aussi une réunion de la famille. Ah oui, on m'a appelé pour la réunion de la famille. Là, non, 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 non. Il faut que les descendants de mon grand-père se retrouvent là. Donc, il faut que j'y aille. Et tu vas à la réunion de la famille, alors que celui qui a ordonné à ses anges de te porter sur leurs ailes jusqu'à la maison où vous aurez votre réunion dans la famille là, s'il ne te protégeait pas, est-ce que tu peux arriver sain et sauf là-bas? Ɛ kɔsiɖagbe mi ɖo la va sɔlime eye kɔsiɖa ma gbe ɛ ƒome be ɛ Bɔbɔ. Bɔbɔ hã le eye miakpɔ be eka mia yi o ɛ tɔgbi tɔgbinye ƒe viwo alo tɔgbinye ƒe tɔgbi yɔviwo ƒe bɔbɔ ye wole yɔyɔm eya ta ehiã veve ɖe be manɔ afi ma godoo ne mate ŋu kpɔ gome le eme eye madze agbagba ayi nenem ƒe bɔbɔ aɖe asi le sɔlemea ŋuti ɖe ema edze Mawu nu mahã. Vous voyez que nous disons autre chose et nous faisons autre chose. Yate ŋu akpɔe de dzesi be míele nu bubu gblɔm eye míele nu bubu wɔm. Dieu, on ne peut pas lui mentir, on ne peut pas le tromper. Mi mate ŋu aflu Mawu o. Maintenant, qu'est-ce que tu attends de Dieu lorsque tu agis comme ça? C'est-à-dire, est-ce que Dieu est en premier? C'est-à-dire, il faudrait qu'on comprenions ça. Lorsque Dieu a donné les 10 commandements aux fils d'Israël, il dit, je suis l'Éternel, ton Dieu. Tu n'auras point d'autre Dieu devant ma face. Il va plus loin, il dit, je suis un Dieu jaloux. Alléluia. Nɔviwo, ɖe míate ŋu aflu Mawua? Gbeɖe mi mate ŋu aflu Mawu o. Ne míeyi ɖe nya la me la, míate ŋu ade dzesi be Mawu le ŋɔŋlɔm le ese ewoa me be enyee nyi Mawu, enyee nyi Mawu. Eye egaŋlɔ kpe ɖe eŋuti be Mawu ʋãnue menye. Nu ka ye míate ŋu anɔ tɔ te kpɔm tso Mawu ma gbɔ ne mi mele eƒe nya la dzi wɔm o mahã? Quand une personne qui aime est jalouse, comment est-ce qu'elle agit? Ne ame aɖe yi lɔ̃ ame le nu ʋãm la, aleke wowɔna o? Est-ce que vous avez des exemples de meurtres dans les couples, dans les familles à cause de la jalousie? Ɖe miete ŋu de dzesi ɛɛ e, amewuwu ƒe wɔna ɖewo va ne me le eƒome alo srɔ̃ɖegbe ɖewo me elabena ame ɖeka e, ele nu ʋam nu ʋam nɔvia? Vous comprenez que pour les humains dont notre amour est vraiment très très loin, imparfait, peuvent à cause de l'amour, à cause de la jalousie pour la personne qu'elles aiment, sont prêtes, des personnes calmes. Tu te dis, mais c'est pas vrai. Cette personne peut agir comme ça, mais à cause de la jalousie, de ce qu'elle veut conserver, ce qui lui appartient, cette personne qu'on dit calme, elle est semblable à un lion enragé et ne veut pas entendre raison parce qu'on lui prend ce qui lui appartient. Et combien plus forte raison Dieu, en tant que Dieu jaloux, agirait-il lorsqu'il sent que la place qui est sienne est donnée à quelqu'un d'autre? Nɔviwo, míate ŋu akpɔ ale yi mía amegbetɔwo míaƒe lɔlɔ̃a mele be de tutututu o gakea eva va ne eme zi geɖe be ne nuʋaʋã be nya va ɖo emea ame yie nakpɔ anyi ame kpoo ava nɔ yiyim enya ɖeke menɔ ne ŋuti oa ava zu dzata elabena nuʋaʋã be nya eɖo eme vɔ elabena wole nane xɔm le esi ne amegbetɔ yi ƒe lɔlɔ̃ mede blibo abe ale yi wòade o le nenem ƒe nɔ nɔme le ɣeyiɣi me ŋuʋaʋã va ɖe aleke anyi Mawu tɔ mahã? Est-ce que tu aimes Dieu? Ɖe nèlɔ̃ Mawua? Maintenant, la question est là. Est-ce que tu aimes Dieu? Biabia ye nye be ɖe nèlɔ̃ Mawu mahã? Je ne veux pas que tu me répondes tout de suite. Nye medi be nàɖo eŋuti nam fifi la o. Mais quand tu vas faire une rétrospective de ce que ta vie a été depuis le moment où tu as confessé Jésus-Christ comme ton Seigneur personnel et le Sauveur de ton âme jusqu'à aujourd'hui, tu vas te rendre compte que tu ne peux pas répondre oui. Tu n'aimes pas Dieu. Ɛɛ ne nàte ŋu awɔ numesoso akpɔ wò agbenɔnɔ tso ɣeyiɣi me ye nèxɔ Kristo abe ɖela kpakple kplɔla ene kaka va ɖo egbea, nàte ŋu ade dzesi be nuawo meva le eteƒe tutututu o eye ɖewo ŋutia mate ŋu aɖo eŋuti na wò o. Je peux me rendre compte que je n'ai pas vraiment aimé Dieu, que je n'aime pas Dieu. Parce que il y a des situations où je n'ai pas fait passer Dieu en premier. Mate ŋu aɖoe dzesi be, Ẽ, nyemelɔ̃ Mawu o, elabena nanewo va yi edzia, nyemetsɔ Mawu ɖe gbãtɔ o, alo Mawu menyi gbãtɔ nam o. Or, il dit, cherche premièrement le royaume de Dieu et sa justice, et tout le reste te sera donné par-dessus tout. Ke boŋ egblɔ be, Di Mawu Fiaɖuƒe la ƒe dzɔdzɔenyenye gbãbiagbã, eye nu sɔsɔeawo la ate ŋu asu asiwò. À supposer que je suis programmé comme aujourd'hui à prêcher. Mía le kpɔɖeŋu me, enye agblɔ mawunya egbe. Et une connaissance très intime est souffrante, est alitée et sur le point de mourir. Qu'est-ce que je choisis? Je vais le voir où la personne est décédée, je vais à cet enterrement ou je viens prêcher. Le kpɔɖeŋu me, egbe nye wotia be magblɔ mawunya eye wòva ve eme be le egbe ƒe ŋkekea me kea, e nɔvi ɖe yi me nya nye kplia kadodo le mía me kplakplakplikplikpli eye nenem ƒe nɔvia mese be edze dɔ eye wòle kɔdzi eye wòle veve sem eye wòhiã be woayi ava kpɔe ado gbe ɖa ɖe ta. Alo nɔvia eku gɔ̃ hã eye woaɖii le egbe ƒe ŋkekea dzi. Ekae matsã mahã? Voyez, c'est ça. Non, si je ne vais pas, non, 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 je dois aller. Si je ne vais pas à cet enterrement-là, non, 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 ce serait pas bon. Les gens vont parler, non, non, les membres de sa famille, non, non. De la manière dont on était, il faut que j'y sois. Dieu, toi, on est là toujours, tu vois, non. Donc, pour toi, on se verra dimanche prochain. Il n'y a pas de problème, Dieu. Mais pour l'ami, là, il faut que j'y aille, n'est-ce pas? Ẽ, magblɔ be, E, nɔvi ma, o, míaƒe kadedea, ame sia ame nyae be míele abe nɔvi, nɔviwo nene, ke boŋ xɔlɔ̃wo ko míenye. Ehiã be mayi kplikpaa, ele vevi ɖe. O, Aƒetɔ, wò ya nènya be míele gbe sia gbe ta, e, àte ŋu azɔm le kɔsiɖa yi gbɔna mea, míagado go faa. Vɔa nɔvi ma ya la, ehiã be egbea mayi egbɔ. Dieu, on est toujours ensemble, tu sais. O Mawu, míele gbe sia gbe ɖe, wò On ŋutɔ est nyae. toujours ensemble. O, míele gbe sia gbe Et faa. toi, je sais que tu me comprends. E menya be nèle enya gɔme sem nam nyuie. Cet ami, je ne le verrai plus jamais. O nɔvi ma, nyemagate ŋu akpɔe o ɖe. Je dois aller consoler ses frères, ses sœurs, E sa famille. ehiã be mava fa dzi na nɔviawo kple eƒe ƒometɔwo. Cherchez premièrement le royaume de Dieu et sa justice. Midi Mawu fiaɖuƒe la ƒe dzɔdzɔnyenye gbabiagba. Vous voyez, quand Dieu nous met en face de certaines de nos mensonges, Ne Mawu tsɔ mí da ɖe míaƒe adzeɖaɖa ɖewo ƒe ŋkumea, je me dis, Dieu est patient. Megblɔna be Mawua eh, ame fa wònye. Dieu est vraiment amour. Mawua lɔlɔ̃e wònye. Parce qu'on ne peut pas, avec un cœur comme ça, venir devant lui pour lui dire au Seigneur, oui, on chante, oui, on fait la louange, on fait l'adoration, on lui demande encore des choses dans la prière, quand on sait que ce qu'on doit faire, on ne l'a pas fait. E eɖe fu kura be míate ŋu ava Mawu ma ƒe ŋkume asubɔe, akafui, ado gbe ɖa, abia nuwo. Gake míenya be mímele enu yi ye wòle biabia so mía sia, mímele edzi wɔm kura o. Est-ce que j'aime Dieu? Est-ce que tu aimes Dieu? Ɖe melɔ̃ Mawua? Ɖe nèlɔ̃ Mawua? Ɖe míelɔ̃ Aƒetɔ la? Aimer Dieu, Alɔ̃ Mawu la, c'est obéir à ses commandements. E gɔme nye be míaɖo to eƒe nyawo. Et ces commandements ne sont pas pénibles. Eye eƒe nyawoa, womesesẽ o. Tu veux prospérer? Ɖe nèdi be enu nedze edzi na yea? Commence par prospérer dans ta relation avec Dieu. Ehiã be a nudzedzinamea nedze gɔme kpakple wò kadede kple Mawu. Quand est-ce que la dernière fois tu as encore pris le temps de t'asseoir le matin quand tu te réveilles, de passer le temps dans la parole, au point même, le temps que tu te, tu, tu- tu t'en rendes compte, tu te dis, mais tiens, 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 il est déjà presque 9 heures, alors que je dois être au boulot à 7h30. Eye wɔ ŋkeke alo kɔsiɖa alo ɣletri nene megafɔ ŋdi me tsɔ wò bibla le eme dzrom le eme dzrom le eme dzrom kaka nava fɔa nakpɔ be o gasieke kura eƒo ya ke boŋu ma yi dɔ me ga adre ɖe metsi ŋgbe kura. Est-ce qu'il t'est arrivé encore ça il y a longtemps? Egava eme nɔ nenea kpɔa? Non. Ao. Parce que Dieu te fait prospérer dans ton travail, dans tes affaires, dans tes business. Donc tu cours plus maintenant. Tu dors très peu. Tu travailles beaucoup et tu rentres tard. Tu es fatigué. Mais tous les matins, oui, tu te mets encore à courir, que des fois même tes prières, tu le fais sur ta moto, dans le taxi ou au volant de ta voiture. Ɛɛ enu yi dzɔna zi geɖe alo le edzi yim fifia nyi be mi megaɖo game kura o ne miegbe fɔ koa ale miedzo eye ne miegbɔ va le zã si ƒe la mi megate ŋu wɔna naneke o anyi ko miamiɔ gake ne wɔa gake koa miegafɔ eye miegadze mɔ eye kura vɔ̃ɖitɔa gaɖewo me la míenɔna míaƒe mɔwo dzi anɔ gbea dom ɖa alo míanɔ míaƒe ʋuwo me anɔ gbea dom ɖa ɛɛ eyawoe yina edzi. Est-ce que je dis que c'est pas bon de prier sur sa moto, en taxi ou en voiture? Je le fais. Ɖe mele gbɔgblɔm be menyo be míado gbe ɖa le míaƒe mɔwo dzi alo taxi alo míaƒe ʋuwo me oa? O, mewɔnɛ ɖe. Mais ta journée, tu la prépares chez toi à la maison. Ɖe nèwɔ dɔ ku ɖe ŋkekea ŋuti le aƒeme hafi dogoa? Vous savez, les idolâtres ont compris quelque chose. Trɔ̃subɔlawo se nane gɔme. Quand ils se réveillent le matin, Ne wofɔ ŋdi me la, ils prennent leur calebasse wotsɔna woaƒe trewo avec de l'eau. Kple tsi. Ils parlent Eye woƒona nu. À l'eau. Woƒona Ils nu s'adressent sia. À la nature Eye wotsɔnɛ ɖo ɖe ayame. Et versent ça par terre. Eye wokɔnɛ ɖe anyi. C'est pas dans leur voiture qu'ils versent, c'est pas sur la moto qu'ils versent. Menye emɔa dzi ye wokɔnɛ le o alo menye ne wole ʋua mea ye wokɔnɛ le o ao. Aƒea me ye wowɔnɛ li. Le aƒea me ye wokɔnɛ ɖo. Comment tu prépares tes journées à la maison avant de sortir? Ɖe leke nèwɔna dɔ kuna ɖe ŋkekeawo ŋuti hafi dona go le aƒeme o? Ceux qui ont ce qu'on appelle afan se réveillent les matins, ils doivent questionner la journée. La journée d'aujourd'hui, qu'est-ce que tu as? Qu'est-ce que tu as préparé ou qu'est-ce qu'on a préparé contre moi aujourd'hui? Et si le afan lui dit, ah, si tu sors aujourd'hui, tu es un homme mort, tu es une femme morte. Même si c'est le président de la République qui a rendez-vous avec lui, il n'ira pas parce qu'il sait que sa vie est précieuse pour lui. Alléluia. Le kpɔɖe me ame yiwo nyi trɔ̃subɔlawo nyi afãsubɔlawo la ŋke va na eme ne wofɔ ŋdi mea wobiana nya woaƒe vodua eye ne vodua gblɔ na wo be e amegã ne ne do le egbe ƒe ŋkeke sia me e aƒenɔ ne do le egbe ƒe ŋkeke sia mea e amekuku na zu ne va eme wose nenem ƒe nya la womegadona o ne wogaɖo eganyi be e, du dukplɔla ye yɔ wo gɔ̃ hã be ne wova yeado ga kpakpli wo la womado ayi o elabena wonya be yewoƒe agbea ele veve ɖe sɔwu susɔeawo. Pourquoi est-ce que nous ne faisons pas ça aussi avec Dieu? Si Dieu te dit, oui, mon fils, ma fille, reste avec moi aujourd'hui. Ce matin-là, nous allons passer du temps. Je veux causer avec toi. Mais il y a aussi cette affaire très, très juteuse là qui t'attend. Hein. Seigneur, si on faisait ça le soir, Ɛɛ ehiã be míawo hã míabia Mawu ne míefɔ míabie ale yi ye ŋkekea ate ŋu ayi edzi ɖo eye aƒetɔ agblɔ aƒo nu na mí ate ŋu agblɔ na mí be o anyo be egbe la nanɔ aƒeme elabe medzi be maƒo nu kpakpli o eye medzi matsɔ nya ɖewo ana o gake ya le ɣeyiɣi ma me tututututu eganya be ga gahome gã aɖe hã gbɔna nam mate ŋu agblɔ na aƒetɔa be o ŋdi sia míate ŋu aɖe asi le ŋuti faa fiẽ me la míawɔ enyawa ŋuti dɔ eye míado go ayi. Quelle est la place que Dieu occupe dans mon cœur aujourd'hui? Ɖoƒe kae Aƒetɔ la ɖo le nye edzi me le egbe ƒe ŋkeke me? Quand Gaius a mis Dieu là où Dieu devrait être, il était prospère spirituellement. Le eme ye Gaio tsɔ Mawu da ɖe afi ye Mawu anɔ la, ekpɔ nudzedziname le gbɔgbɔmekpa dzi. Et il avait un bon témoignage de la part des frères et de la part de Dieu. Eye ame geɖewo ɖi ɖase tso eŋuti eye Mawu gɔ̃ hã ɖi ɖase tso eŋuti. La parole de Dieu nous enseigne tout le temps, mais nous ne voulons pas apprendre, c'est tout. Mawu le nu fiam mí nu ɣesiaɣi to eƒe nya me, gakea zi geɖe la, mígbe be mímasrɔ̃ nuawo Le o. cas de Job nous interpelle à plus d'un titre. Yob ƒe enu yi me wòto ate ŋu afia mí nu. Job avait tout. Job avait, Yob, nu sia nu nɔ esi ɖe. Et en un clin d'œil, il a tout perdu. Le aɖaƒo, aɖabaƒoƒo ɖeka mea, ebu nuwo katã. Mais ce que Job n'a pas perdu, et qu'on, c'est-à-dire ce qu'il a refusé de perdre, c'est-à-dire il pouvait aussi perdre, mais c'est toi-même qui décides de ça là, je ne vais pas perdre. C'est sa relation avec Dieu. Enu ɖeka yi ye Yob kpɔ be yema eya gbeɖegbeɖe naneke mate ŋu aɖe ɖa oa, eye nyi eya kpakple Mawu ƒe kadodo. Sa femme lui a dit, Esrɔ̃a gblɔ nɛ be, mais tu continues pas à être intègre dans cette situation-là. Negakpɔtɔ nyi ame wɔnuteƒe le nɔnɔme yi me nèle mahã. Écoute, moi, à ta place, j'aurais maudit Dieu et mourir. O, ne nye ame le teƒe oa, maƒo fi de Mawu koa makue. Parce qu'il n'y a plus d'espérance. Elabena eh, mɔkpɔkpɔ be nya ɖe, mɔkpɔkpɔ aɖeke megale asinye o. Qui est ce Dieu-là? Eh, Mawu kae nye Mawu ma? Mais Job a dit, je peux laisser partir mes biens. Mais Yob gblɔ be ɖe, mate ŋu aɖe asi le nunɔamesinyewo ŋuti woadzo yi faa. Mais Dieu, là, Gake Mawu la, on me le prendra jamais. Mawu la, ame aɖeke mate ŋu axɔe le asinye o. Où est ton Dieu aujourd'hui? Afi ka Mawu wa le egbe? Est-ce qu'il est toujours là où on te l'a pris? Ɖe Mawu wa gale gbɔ loo alo woxɔe le asiwò mahã? Quand je parle de ton Dieu, je parle de la foi. Oh, José, egalelo, ofijo. Non, non, mon fi, oh, José, joa. Alo, José, egale. Ne gale aɖe xɔse wa gale bliboa, egade bliboa, alo fu netasi nɔnɔmewo, nu yiwo me tom nèlea, netasiwo eye wokpa xɔsea ƒe akpa ɖeka dzo. Ena be wò ŋutɔ eye le zɔzɔm le ɛ nu ya ɛ ezɔzɔm le gbɔgbɔ me via, wò azɔlia mega nyonyom o. Eye abe wokpa ɖe teƒe ɖeka dzo le xɔse wɔ ŋutia. Nɔnɔmea ye ma tututu. Job était tranquille avec sa famille. Yob ele fa kpakple be ƒome. Job ne savait même pas que sa vie plaisait tellement à Dieu. Yob menya be yeƒe agbea edze dzi ne Mawu o. La parole de Dieu nous dit que les anges étaient venus un jour pour faire leur rapport journalier et que Satan aussi était parmi eux et que Dieu posait la question à Satan, mais toi là, qu'est-ce que toi tu es encore venu chercher ici? Il dit non, non, je viens de parcourir la terre et de m'y promener. C'est-à-dire que ce monsieur c'était un touriste. C'est-à-dire, lui, il se promène seulement. Il n'a pas grand-chose à faire. Donc, il fait le tour du monde. Il dit, j'ai fait le tour du monde. Et Dieu lui dit, mais si tu as fait le tour du monde, ça veut dire que tu as vu mon serviteur Job. Il n'y a personne comme lui sur la terre. C'est un homme droit, juste, intègre, se détournant du mal et aimant Dieu, craignant Dieu. Et Satan qui dit, mais est-ce par hasard qu'il est comme ça? Est-ce que tu ne lui as pas donné des biens? Tu l'as béni sur tous les plans. Sa femme est heureuse dans sa maison. Ses enfants, ça fait 7 filles, six, 7 fils et 3 filles sont les enfants les plus bénis dans le village. Et son troupeau remplit le pays. Il a plein de serviteurs. Ses affaires prospèrent sur tous les plans. Mais c'est normal, non? Qu'il puisse t'aimer. Retire-lui tout ça là. Et tu vas voir. Il va te maudire. Alléluia. Bible na mi nya be woƒo nu ku ɖe Yob ŋuti na mi. Eye wole gbɔgblɔm be Yoba enyi ame aɖe ye nyi nuteƒewɔla. eye wòtena ɖa xa tso nu vɔ̃ gbɔ. Eye wòva ve eme gbe ɖeka be Mawu le eƒe fiazikpui dzi eye dɔlawo va be yewoate ŋu ava ɖi ɖase alo yewoava awɔ nyametsotso ku ɖe nu yiwo katã yewokpɔa ŋuti ne Mawu. Tete Satana tsã do ɖe wo dome. Eye Mawu nɔ Satana biam be ɖe, Nu ka nèva nèdi be yeava wɔ le afii mahã? Eye Satana nɔ gbɔgblɔm nɛ be, O, meyi eye meɖi tsa le anyigba blibo la katã dzi. Ke míekpɔe de dzesi be Satana ya tsaɖila ko wònye, eye wòɖi tsa le anyigba blibo la katã dzi. Eye Mawu le biae be ɖe, A, le ɣeyiɣi me wònye be nènyi tsaɖila ta, ɖe nèɖi tsa eye nèkpɔ nye subɔla Yob mahã? Eye Satana to nɛ be, Ya, mekpɔ Yob. Ẽ, nèyrae ɖe, nuwo dze edzi nɛ fũu. Esrɔ̃a, o, dzidzɔe me ko wole. Eviawoa, wo ame asiekeawoa katã, azãɖuɖu me ko wonɔna Ame ɣesi, ewo. ame ewoawo katã, azãɖuɖu me ko wonɔna ɣesiaɣi. Eye enyiwo le esi, anyigbawo le esi, alẽ kple gbɔ̃wo le esi fũu, nu sia nu le esi. Eya ŋutie wòbuna wò ɖo. Eye Satana gblɔ ne Mawu Aƒetɔa be, Xɔ nu mawo katã le esi ne àkpɔ be ɖe maƒo fi de wò mahã. Ne enu vi le asiwòa egbe, ne nyemebia o, me, me meva ge o loo, ɛ, enu ya kpɔɖeŋu wònyi. Ye enu mawo katã woxɔe le asiwòa ɖe, wò xɔsea agale kplikpa ɖe Kristo Yesua ŋuti mee. Biabia ye nye ma. Ma foi serait-elle restée encore ferme si le peu que j'ai aujourd'hui m'est arraché? Ɖe nye xɔsea aganɔ agali ke mahã ne nu yiwo katã le asinye alo vi sue yi le asinye woxɔe ɖa dzo le gbɔnyea? Dieu regarde à ta foi, il s'attend à ta foi. Mawu le wò xɔse kpɔm eye wòle tetɔm kpɔ wò xɔse. Job Yob l'a compris. ese egɔme. Mais Satan s'attend à toutes les retombées, c'est-à-dire, je veux dire, à toutes les ramifications de cette prospérité en Dieu, c'est-à-dire au bien matériel que Dieu peut mettre à ta disposition. Satana tsina tre ɖe nu yiwo katã nye nudzedziname atso Mawu gbɔ na mía. Satana tsina tre ɖe ŋuti. Donc Dieu s'intéresse à ce que tu as à l'intérieur de toi. Mawua ɖe enu yi le mewòa eye nyi vevitɔ nɛ. Ce que tu as au fond de ton cœur. Enu yi le eme eme na woa eye le vevi ɖe nɛ. Mais pour Satan, Ke ce qui est visible, ce qui est blim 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 blim, c'est se ce qui Satana l'intéresse. Ya enu yi wotsɔ ŋku le kpɔkpɔm ma eye le vevi ɖe nɛ. Satan et Dieu ne parlent pas le même langage. Satana kple Mawu womegblɔna nya ɖeka o. Dieu est esprit, Satan aussi en tant qu'ange est un esprit. Ɛɛ Mawua gbɔgbɔ ye, Satana hã gbɔgbɔ ye Donc, il abe s'agit dɔla de, ene. il s'agit de deux mondes spirituels. Egɔme nyi be e- enyi ee xixeme ame eve. Gbɔgbɔme. Gbɔgbɔme ƒe gbɔgbɔme ame eve. Mais ces deux mondes spirituels ne parlent pas le même langage et ne sont pas conduits par les mêmes politiques d'administration. Ɛɛ magblɔ be nɔnɔme ame eve alo gbɔgbɔme gbe ame eve siawoa menye enu ɖeka ye kplɔna wo o. Mawu tɔ le vo eye Satana tɔ hã le vo. Quand Dieu parlait de Job, il parlait de la prospérité spirituelle de Job. Ne Mawu le nu ƒom ku ɖe Yob ŋutia ele nu ƒom ku ɖe eƒe nudzedziname le gbɔgbɔme kpa dzi. Mais Satan lui parlait des possessions matérielles de Job qui sont la conséquence de la fidélité de Job à la parole de Dieu. Eye Satana gbɔ la enu yi ye nyi nudzedziname nyi enu yiwo le dzɔ Yob si kesinɔnu yiwo le si eye kesinɔnu mawo nye Yob ƒe gomekpɔkpɔ le eƒe Mawu subɔsubɔ alo Mawu eƒe toɖoɖo Mawu. Donc la vraie prospérité commence d'abord dans la parole de Dieu, continue et dans la parole de Dieu jusqu'à l'éternité. Et de cette prospérité spirituelle, Dieu en fera décoller des prospérités financières, matérielles pour ton séjour sur terre. Ce serait des éléments de bénédiction qui vont t'accompagner dans ta vie de tous les jours pour que tu puisses faire ce que Dieu attend de toi. Mais la finalité, c'est pas le matériel, c'est pas le financier, mais plutôt la relation avec Dieu qui doit s'intensifier au fur et à mesure que Dieu t'ouvre encore des portes d'opportunité quand Dieu t'élève. Alléluia. Nu dzedzinamea edzene gɔme le gbɔgbɔmekpa dzi. Eye le gbɔgbɔmekpa dzi ye míkpɔna nu dzedziname le. Eye nu dzedziname le gbɔgbɔmekpa dzia ahe nu dzedziname va le ŋutilãme kpakple eganyawo gome. Eye ne nenem ƒe nuwo va emea eye Mawu le mía kɔm ɖe dzia ehie ehiã be míaƒe kadede kpakple Mawua nanɔ dzidzim ɖe edzi ɣe sia ɣi. C'est ce que nous n'avons jamais compris et qui nous joue de vilains tours tous les jours. Eya gɔme mi mese o eye wònana be enu geɖewo va dzɔna ɖe mía dzi kpoyi. C'est pour ça que Dieu nous rappelle à l'ordre pour nous parler de la prospérité en Christ, du bien-être en Christ, de l'élévation en Christ, de l'élargissement en Christ. Eya ŋuti ye Mawu dzi la ɖo ŋku edzi na mí be nu dzedziname le gbɔgbɔmekpa dzi, nu dzedziname le Kristo me be ne míabe míate ŋu akeke ta ɖe dzi le Kristo me kple míaƒe kadede me kpakple Mawu. C'est quand tu prospères spirituellement que tu pourras faire un bon usage de tout ce qui est matériel, financier que Dieu met à ta disposition, parce que tu vas les utiliser selon l'Esprit de Dieu, selon que l'Esprit te conduit, et tu ne feras pas du gaspillage, parce que de toutes les manières, tu auras un compte à rendre. Puisque tu as un compte à rendre pour ta vie, tu auras aussi un compte à rendre pour tout ce que Dieu met à ta disposition. Tu es un intendant. Amen. Ne enu dzedziname le edzi yim le gbɔgbɔmekpa dzia eye wòhe nu dzedziname alo wòyɔ nu dzedziname va na mí le ŋutilãmekpa dzia eye ate ŋu atu mí bena míate ŋu azã nu yiwo Mawu tsɔ de mía sia míazã wo nyui ɖe. Ke ne míekpɔ nu dzedziname le gbɔgbɔmekpa dzi nyui ɖe hafi ye Mawu na mí nu alo ŋutilãmenuwo sɔ kpea míate ŋu azã nenem be nuwo nyui ɖe hena Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Et en ce jour, je voudrais que tu puisses te reconnecter avec Dieu. Eye gbe ƒe ŋkeke sia medzi be nàte ŋu agaɖɔ wò kadodo kpakple Mawu la ɖa ɖo. Il y a une prospérité matérielle, financière, bénie, et il y a une prospérité financière, matérielle, maudite. Pourquoi? Parce que si c'est Dieu qui te fait prospérer, matériellement et financièrement, c'est béni. Mais si Dieu ne l'apprécie pas, aux yeux des hommes, tu es physiquement béni, tu es matériellement béni, mais aux yeux des hommes, ces acquisitions ne sont que des malédictions. Alléluia. Nu dzedziname have le. Nu dzedziname ɖe ye míaxɔ tso Mawu gbɔ eye yayra anɔ edzi. Nu dzedziname yi míate ŋu axɔ yi metso Mawu gbɔ fiƒode anɔ edzi. Eye ne Mawu na mí nu dzedziname eye nu dzedziname sia su mía sia ke yayra anɔ edzi. Gake ne metso Mawu gbɔ la ke boŋ nu dzedziname sia amewo anɔ kpɔ be enuwo dze dzi nɔ le ŋutilãmekpa dzi le ganyawo kpa dzi gakea fiƒode le edzi. Non, je voudrais que tu puisses changer ta façon de penser et de prier pour la prospérité. Medzi be nawɔ wò susu yeye to wò gbedodoɖa kpakple enu nugɔmesese me ku ɖe nudzedziname ƒe nyawo ŋuti. Le problème de l'église aujourd'hui, c'est pas que Dieu ne peut pas bénir son église. Hamea ƒe kuxi egbea menye be Mawu mate ŋu ayra hame la o. Le problème demeure en ce sens que l'église ne sait pas pourquoi Dieu la rendra prospère. Hamea ƒe kuxie nyi be menya enu yi ta ye aƒetɔa ana enu adze dzi na ye o. Dieu bénis moi, Dieu bénis moi, Dieu bénis moi. C'est pas difficile pour Dieu. Mais aƒetɔ pour yram, que yram, Dieu yram. puisse, Dieu puisse vraiment se réjouir dans cette bénédiction, il faut que toi-même tu sois entièrement soumis à Dieu à telle enseigne que dans cette soumission, Dieu va t'utiliser comme un bon intendant pour gérer ce qu'il met à ta disposition. Alléluia. Ɛɛ aƒetɔ yram, aƒetɔ yram, aƒetɔ yram. Mesesẽ ne Mawu be wòayra wò o. Ke enu yi le veve ɖe nyi be ayrɔ bene enu yi ye ya wòatsɔ ayrɔ la nate ŋu azẽ hena eƒe ŋutikɔkɔe. Eyae nyi enu yi ye nyi hame la ƒe kuxi. Eya ŋutie míawɔ dɔ ku ɖo bene Mawu yra mí la míate ŋu azã nenem ƒe nuwo. Donc en conclusion, pour jouir de la prospérité en Christ, Bene míate ŋu kpɔ gome le enudzedziname me le Kristo mea, il faut un renouvellement de notre pensée. Ehiã be míawɔ míaƒe susuwo yeye. Pourquoi est-ce que je veux prospérer en Christ? Nu ka ŋuti ye medzi be ma nu ne dze edzi nam le Kristo me o? Ma prospérité en Christ doit être une bénédiction pour le monde entier. Ɛɛ nu dze edzi na ame nye le Kristo mea akpɔ anye viɖe ne xexea me katã. Par ma prospérité financière et matérielle, je peux attirer des gens à Dieu. Ɛɛ ne nu dze edzi nam le ŋutilãme kpakple ganyɔ gomea, mate ŋu ahe ame geɖe va Aƒetɔa gbɔ. Il y a des partenaires d'affaires à qui tu devrais prêcher depuis et tu n'as jamais eu l'occasion de leur présenter Jésus-Christ. Ɛɛ ame geɖewo nyi mia kple wo miwɔna dɔ alo mi nyi adzɔdolawo vɔa meɖo mɔnukpɔkpɔ ƒo nu ku ɖe Kristo ŋuti nɔ gbeɖe kpɔ o. Et tu demandes encore à Dieu, oui, fais prospérer mes affaires, fais prospérer mes affaires. En faisant prospérer ces affaires, ça veut dire qu'il te fera encore connaître d'autres personnes. Mais ceux que tu connais déjà, un peu comme si tu as honte de Jésus-Christ, tu ne leur parles jamais de Jésus-Christ. Or, tes partenaires savent quand même que tu es chrétien ou tu es chrétienne. Ɛɛ míaƒe gbedodoɖa nyi be aƒetɔ na be enu ne dze edzi nam alo nye nye dɔwɔwɔ nye nye asinudɔwɔwɔ woakpɔ dzidzedze nyuie. Ɛɛ dzidzedze nyuie kpɔkpɔ le wo asinudɔwɔwɔ egɔme nyi be nate ŋu agado go ame vovovovo yiwo tsɔ le ee adzɔ nyawo me. Gake la ame gbãtɔwoa mete ŋu ƒo nu na wo ku ɖe aƒetɔ la ŋuti o elabena ewo eŋu le kpewòm ku ɖe Mawu ŋuti. Aleke gɔ nate ŋu ava ƒo nu ku ɖe aƒetɔa ŋuti ne ame yeye yiwo nate ŋu ava do go mahã? Donc quand vous demandez certaines choses, Dieu ne vous les donne pas, pas parce que Dieu ne vous aime pas, mais parce que Dieu vous aime. Ɛɛ ne mi le gbe dom ɖa eye mi mele ɖo ŋuti aɖewo xɔm o wa, me gɔme nyi be Mawu melɔ̃ mi o ao. Ke boŋ Mawu lɔ̃ mi gakea ekpɔe be enu yi mi le biabiam la mi mate ŋu awɔ eŋuti dɔ nyuie o. Parce que si, plus Dieu te donne de la promotion dans ton travail, plus ton cercle d'amitié et de connaissances grandit, et plus tu rencontreras des gens qui seront d'une classe plus élevée que celle que tu avais. Ɛɛ ne enu dze edzi nɔ le dɔwɔ dɔwɔwɔ alo wò asinudɔwɔwɔ ƒe gomea, e ana be naga ame agado go ame vovovo alo ameha vovovowo eye ame dzesiwo akeke ta ɖe dzi eye ehiã be nenem ƒe amewo la enya ɖe natso gbɔ ayi nɔ. C'est pour cela que Dieu veut que tu puisses approfondir ta relation avec lui au fur et à mesure qu'il te fait prospérer dans tes affaires, puisque tu rencontreras des gens qui ont peut-être aussi une petite connaissance de la parole. Mais si au fur et à mesure que Dieu t'élève, toi tu t'éloignes de lui, c'est-à-dire tu n'as plus du temps pour la parole. Et si tu vas rencontrer un homme d'affaires, une femme d'affaires, un partenaire qui connaît un peu de la parole de Dieu et qui, comme l'eunuque éthiopien, connaît un peu de la parole et qui te pose certaines questions et que tu sois incapable de répondre, est-ce que ça ne fait pas la honte aux yeux de Dieu? Ɛɛ ne va ve me be ne le ame yeyewo do gom le wò adzɔnyawo me eye le kpɔɖeŋu me nenem ƒe amewoa eɖewo hã wonya Mawu nya ƒe akpa ɖewo eye wòhiã be woava biɔ nya ɖewo ke wò ya la le yi me Mawu na be ne le nu enuwo le nu edzi dzem nɔ la ne le megbe yim le Mawu ŋuti eye ne le Mawu be enyawoa ne le woa bum. Ne alekae aleke nàte ŋu ava ɖo nɔvi mawo ƒe hiãwo ŋuti na wo ne wovia bia wò nya ɖe le Mawu ƒe enya la me mahã? Là où nous sommes, tout le monde doit être un leader spirituel. Afi yi míeva ɖo la, ehiã be mía dome ame sia ame míanye e, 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 ame yiwo Ŋgɔnɔlawo. Ŋgɔnɔlawo Le Kristo me. Le Kristo me. À supposer que j'arrive un dimanche et que je tende le micro à un d'entre vous. Je dis, bon d'accord, je vais m'asseoir à ta place. C'est toi qui vas nous enseigner aujourd'hui. Le kpɔɖeŋu me ne míeva kɔsiɖa ɖe gbe koa ye me va nɔ anyi ye me be o metsɔ enuƒomɔa ne mía nɔvi ɖeka be a egbe la ehiã be wòe agblɔ Mawu ƒe nya na mí. Est-ce que je peux compter sur vous? Ɖe mate ŋu aka ɖe mía dzia? Et si un des partenaires d'affaires et tout t'appelle ou te rencontre pour ça, d'accord. Et tu dis, ah oui, d'accord. Ton cas là, j'ai écouté. Attends, j'arrive. Attends, j'arrive. Attends, j'arrive, j'arrive, j'arrive. Frère Ézéchiel, frère Ézéchiel. Frère Ézéchiel, ça fait quoi que tu me dis ça? Frère Ézéchiel. Alors, oui, frère Ézéchiel, comment est-ce que ça va? Ah oui, et la famille? Ah bah, je rends grâce à Dieu. Hein. Oui, ah oui, non, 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 ça va aussi. Non, les affaires, on bénit Dieu, quoi. Oui, mais j'ai un partenaire là, oui, c'est ça. Oui, il souhaiterait te rencontrer. Quand est-ce qu'il a dit qu'il voulait me rencontrer? C'est toi qui veux rencontrer. Alléluia. Eh, kpɔɖeŋu me adzɔdɔwɔla ye ne wɔna dɔ kpakplia ɖeka va kpɔ ye wòbia wò nya ɖe wòbia wò nya ɖe koa ne be o nɔvi megbɔna lo tɔ te kpɔm tɔ te kpɔm eye ne yi va tsɔ wò nuƒomɔa eye ne yɔ frère Ezekiel ah frère Ezekiel ɛɛ o míefɔ nyuie eye ƒomewo fɔ míada akpe na Yesu ŋka ɖe dzi be miexɔ mia gbɔa eye nu sia nu le yiyim nyuie eme le yɔyɔ me le yɔwòm be ɖe eye mabia wò nya ɖe elabena nɔvi adzɔdɔwɔtɔ ɖe me wɔna dɔ kpakplia ɖe ebe yeado go kpakpli o ɖe amea gblɔ be yeado go kple frère Ezekiel la alo ebia wò ŋutɔ nya be ne aɖo eŋuti na ye mahã. Et tu n'as pas pu répondre. Eye ɖo ŋutia mele asi o. Et malheureusement, des fois, il sort de chez toi, il va chez un autre, repose la même question, mais on lui donne une réponse fausse. Et il croit fermement à ça. Tu as raté une bonne occasion de prendre la main de quelqu'un, de l'introduire dans le royaume de Dieu. Ɛɛ eye wòdzo le gbɔwò la elabena mekpɔ ɖo ŋuti le gbɔwòa eye ame bubu gbɔ eye nenem ƒe amea eɖo eŋuti nɛ glama eye wòka ɖe edzi kplikpaa be ɖo ŋuti ma eye le eteƒe nɔvi ne kpɔ be mete ŋu kplɔ ame aɖe va Mawu ƒe fiaɖuƒe la me mahã mete ŋu wɔ eŋuti dɔ o. Maintenant, si Dieu n'est pas content, comment est-ce qu'il veut te bénir? Il peut te bénir. Ne edzi mele Mawu dzɔm ɖe ŋuti o elabena mete ŋu le dɔdeasi mawo wɔm oa aleke wòate ŋu ayra wò mahã aleke wòate ŋu ana be nu nadze edzi na wò? C'est pour cela que Dieu t'appelle ce matin, te dit de comprendre la prospérité en Christ. Tout part de là. Si tu rates cette réalité de la prospérité en Christ, c'est-à-dire la prospérité dans la parole, oublie le reste. Tu peux avoir l'or et l'argent du monde, tu n'intéresses pas Dieu. Ɛ nɔvi eya ŋuti ye Mawu le yɔyɔ wɔm na mía dome ame sia ame ŋdi sia bena míanye be nu dze edzi na amea edze ne gɔme kpakple le Kristo me edze ne gɔme le Mawu ƒe nya la me elabena nuwo katã ate ŋu anɔ asi o sika kpakple klosalo ate ŋu anɔ asi o gake ne enu medze edzi na enu dze edzi na amea medze gɔme le gbɔgbɔme kpadzi le nya la me le Kristo me oa ke wa Mawu mele gbɔwò kpɔm o. Míada akpe ne Mawu be míese nane nane gɔme egbe ŋdi sia. Et puisque nous l'avons compris ainsi, nous allons nous tourner résolument vers Dieu et comprendre que tout ce qu'on peut trouver sur terre comme prospérité est passagère. Mais la seule prospérité qui n'est pas passagère, qui est éternelle, c'est la parole de Dieu. C'est pour Alléluia. Cela qu'il dit, les cieux et la terre passeront, mais ma parole jamais ne passera. Que cette parole demeure ton fondement. ou soit à dorénavant ton fondement. Et quel que soit ce qui peut t'arriver dans le futur, reste accroché à cette parole, comme Job y est resté accroché. Et au moment venu, Dieu te lèvera pour sa gloire, au nom de Jésus-Christ. Amen. Nɔviwo, ehiã be míase gɔme be nudzedzinamea, Aƒetɔ la ƒe nya mee wodze gɔme tso. Eye ezi mía dzi be míawɔ dɔ ku ɖe eya ma ŋuti. Be ne le ɣe go sia go me, Aƒetɔ la be ametakpɔkpɔ anɔ mía dzi. Be ne míele nuwɔmetoto aɖewo wɔm hã, Mawu anɔ mía gbɔ eye le numetotoawo ƒe vɔvɔ megbe la, akɔ mí ɖe dzi. Eya ehiã na mí be míase gɔme alea le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen.